Astaghfirullah kisah kamu siap kisah lagi pokok calitra inang sania kisah tarawih kalhia tatukri adegan cara lagak di manyang bintang meriti lagak di bumi pancawarna lagak karangan baik saban bunyi tatu kasali nalam ngan haba syukur ke Allah melimpah kudrat menyaik taman habalon susun buhulun ubah kisah riwayat ubah habaran lelaki tulung nasidra abid trip lam ibadat orang yang kuat iman lam jantung dalam buat maksiat kebid hantam merap dalam buat sisat hana mekefun ditengku aben iman tegatan kepada kita menurut hukum perintah Tuhan hantam gelewan wajib ngan sunat bandung geseun ni basi ura abid nyan mehan karung gelewat kenan ranjurung radine rumah zaniah bangsat dan mepu sebab kenan perlung ubak jendela muka menghadap aban gelihan gentalam jantung geinangnya ruman tan cakap gigawa mekilat hidung ji mancung aben katedang gekalan gatan badan metatan dada meetren jitekan nafsu rindungan syahwat dak jeut geperam legat gejak cum dak jeut getamang jak dua mesapat dak jeut begeman bak kontak siltrum abid kawang wa kagada ingat hidup le nikmat buat mata rabun dilihannya abid kamu wa ingat bapa hadaran lelaki tulung mukana paling holain tempat sirana ucap istighfar langsung ya Tuhanku drana yang ahad ulun kasilap dosana ampun neberi begada hati bertetap bele teringat rupa jidilun padum trem sabe abid munajat mantang syitetam menanlam jantung nafsu metamah jigrak makin berat abid metatat han ile putun dak jen getamang laju bersapan bele krasiat legat berlangsung akan tetapi pakriban ilat wata gelihan dalam kantung hanapeng dinar sinan kesyaran panen dapat tamang lam gedung siplo dinarmu dileta intan baro jet peram ba inang busung masanya sidlen aben teringat sideh bak tempat dinar na lamtung yo nyan gegisa sigra lelegat geplung tajam tat nafah meetren hingga ka sampo gua bak tempat rumah ibadat geele langsung gebuka gunci geungki kitab dinar gelihat rata lungki atung ubebe yang na bandung pesapat pat-pat yang sisan habis gesintung sedekah gobri barakan sahabat nyan pihan silam pesapat Bandung kage pesaha sigale legat hana geingat kengan lo bakung siplo dinar mehanset lom hisap aben susah tat hati lam jantung gecok pekayaan barang yang getat gebalik legat jak publo langsung siplo dinar kadro mesapat hati galatan legat legedren
Ba inang buno kenan berangkat tan le teringat mangat ngan tutung tan le fikir akhir melaran urau akhirat Tuhan ngehukum pikiran tan le hati kabatan akai kasisan bak jalan sirung kaji duk syaitan masanya sian sebab gelihan inang bantang lung bak pintu kamba jaga tiap saat sosok yang lewat jifun terimang dinar terserah bak jinyan mehat lianyan bak tempat baru jetamang menan ke cara yang kadiadan kebit li setan akai si inang awai tabaya dudau ta perang umpama mehat dan nonton filem di Banda Aceh urang ramai tat yang lebih hebat pekan penayung di Tengku Abed menancit mehat dinar lelegat pujaro langsung ubak si wakin jole legan nepegah hajat tamang lam gedung si waki tamang ba inang bangsa dinar nyan mehan pujaro langsung si inang kalan dinar katruhat takun presian wahai wakilon si waki tebiat dengan medhap-dhap jipe galegat bak tengku ampun hingga hai ada kasampo bahan kajian berangkat tamang lam gedung di Tengku Abed hati galak tak karam ruhajat nafsu lam jantung inang zaniyah pika cedatat Kasim dum alan jingui mesusun laga yang kalia ulun riwayat menan ke adat si inang narun dak misya jina pijen talihan baja dum singkat lima ke kitung ada yang panjang bekah rayatan sampo upusan meayun-ayun jipe lemah drawa kenan galak tat sosok yang hajan jene jak balon menan ke mufom wate talihat dengan isyarat kanjikan langsung beringat-ingat rakan kerabat barang meyumtat getan talindung taku bangan gan tatup dengan kerap bean yang lat-lat jamuk beji cum menyayang basi sinan mekulat hana solihat hana sotem cum bean tajak kun jika mengjak jiro lam luar dipakai sarung Ma'asyadara bandung sahabat haba hikayat baculun perform jina ke delom getanyo sambat bainang bangsat yang kalian mengui